Nos a duna e oportunidat pa asina ki nan dialogá ku komunidat i asina ki nan por hasi pregunta tambe over di e baki den bario. Nos a kolektá datosnan tambe ku nos a kompartí ku tur esunnan presente awe nochi na e charla informativo aki nan. I tambe nos a skucha for di komunidat tambe sugerensianan unda nan ta mira ku kisas por bin mehorashon i unda por bin adaptashon pa asina ki nan yuda ku e aktividatnan di baki den bario por bai hopi mas smooth. Nos a siña sigur durante e trayektoria, nos tin un total di shete baki den bario kaba aktividatnan ku nos a organisá i kada un di nan ta ta bin ku datosnan adishonal kaminda ku nos ta adaptá pa asina ki nan garantisá ku e fluho di outo ta bai hopi mas liher. Pero tambe kon nos ta kolektá e desperdisionan. Nos a kuminsá ku e promé baki den bario ku un total di sinku desperdisio i awor ki nan nos ta ya kaba na ocho tipo di desperdisio ku nos ta kolektá separadamente pa esakinan por wòrdu prosesá den forma responsabel. Kiko ta e preokupashonnan mes di e bario di Playa Pabou? Mi ta imaginá kada bario tin un preokupashon mas spesífiko. Aki banda a tuma nota di algun kosa mas spesífiko? Sigur, for di e siudadanonan loke nos a komprondé ta ku hopi biaha nan bario ta bin dilanti pa aspektonan kisas negativo ku nan ta haya sushi tirá den nan área, den naturalesa i kon nos por yuda pa solushoná esaki. I mi ta kere ku e aktividat di baki di baki den bario ta un komienso, pero tambe nos a skucha for di komunidat ku kisas tin ora nan no tin e forma pa paga un hende pa kolektá esaki tambe i akinan e departamento di gobièrnu pero tambe e otro kompanianan a bisa ku ta dispuesto pa duna un man i asina kinanan yuda solushoná esaki tambe. Mester bisa ku asta nos a tuma nota ku den aktividatnan di Baki den Bario asta FCCA mes a kuminsá kolektá e desperdisionan for di e abitantenan di e barionan unda di e kasnan di FCCA pa asina kinan trese nan den e aktividat di Baki den Bario. Mi ta kere ku esaki ta un responsabilidat kompartí i mas i mas mas instansia tambe ta yudando pa asina kinan huntu nos por mantené Aruba limpi limpi. E tema ku nos por a skucha di AHATA tambe ta preokupá ku oumento di sushedat. Kon ta esaki ta parti di lokual ta e maneho di desperdisio? Pasobra nan ta sinti ku e sektor hotelero ta mirando pero turistanan tambe ta kehando kada bes mas ku Aruba ta birando mas i mas sushi. Mi ta kere ku esaki ta un preokupashon di tur hende. Manera mi a bisa ku Esaki no ta algo a cuminsa awo, pero tur e departamento di gobierno y sigur Bureau City Inspector ta haciendo un tremendo trabou. Diariamente boso mes como plataforma di 24 ora ta highlight nan trabou cu nan ta haciendo, no solamente den e areanan cu ta habita mas den como se den centro di e isla mes, pero tambe den tur e areanan hotelero. Bureau City Inspector conhuntamente cu e ploegennan ta haciendo nan nan esfuerso pa mantené e áreanan limpi i unda tin desperdisio, nan ta zòrg pa ubiká un plug pa atendé ku esaki di biaha. Dus, mi ta kere ku tin un adelanto grandi pa loke ta trata kon ta anda ku desperdisio i nos ta konsiente tambe ku no ta tur hende ta kambia di perspektiva, no ta tur hende ta bai adaptá di biaha. Nos semper tin un dies pa 20% ku mester eduká i informá kontinuamente pa asina ki nan tambe por hasi e transformacion y yega na unda nos ker yega di deposita nan desperdicio na e compania nan asigna pa asina ki nan por wordo procesa debidamente.